edemez. Artuk Bey. Artuk Bey. Kızımı kurtar. Ona derman ol. Haydi ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Ertuğrul, Gündoğdu nerede? Abi, Ertuğrul'la Halime kervan müzikle dinlenirken onları esnetmek için ormana gittiler. Gündoğdu da kervan toplamaktaydı. Ne olduğunu anlamadık. Darmadağın olduk. Kim öldü, kim yaşıyor bilmiyorum. Hadi gel. Otağa gidelim. Onlar da ilgilenecekler. Haydi baba gel. Ana, bacılar su getirin. Hayme, nerede sandıklar? Çöplük boğazında abi. Hiç bu kadar kalabalık görmemiştim onları. Bir kol Alplere saldırırken. Bir kolda kadınlar ve çocuklar saldırdılar. Hepsinin gözü dönmüştü. Aç bir kurt gibi saldırdılar. Kaya ovası çok cenk etmiştir. Lakin böyle talan, böyle zalim görmedi abi. Kadınlarımız, çocuklarımız da silahlarıyla karşı koydular. Elleri, ağabeyleri, kolları gibi mertçe vuruştular. Lakin çoğu insan ölümden kurtulamadı. Demek ki Moğollar tahminimizden evvel hareket etti. Artık zor günler bizi bekler. Hoş gelmişsin sana. Haberleri duydum, çok üzüldüm. Nedir haber? Dur tekelim, Karayağız yeğenim benim. Sağ olasın, var olasın. Moğollar. Andolsun ki size bu zulmü yapanları cihandan edeceğim hala. Ertuğrul abinin, Gündoğdu abinin de onlar hakkından gelecektir inşallah. Elbette gelirler hala, elbette. Dedikleri doğruymuş baba. İnsanın en iyi ögeday bunu boşuna yollamamış buraya. Gelecekleri varsa görecekleri de var evlat. Halime. Ertuğrul.
için gönderdi Ertuğrul. Ertuğrul nerede? Onlarla cenk ediyordu. Kaçarken ben de Moğollarla vuruştum. Onları öldürüp kaçmayı başardım. Halime! Su getirin hele! Su verin hele! İç. İç Halime. İç bir tane. Sen merak etmeyesin. Ertuğrul Bey'im o ipleri pabuç bırakmaz. Hele. Anlat hadi. Kızım. Göç kervanının yakılıp yıkılmış görünce ne edeceğimi bilemedim. Ertuğrul'umu son gördüğüm yere gittim. Halime. Ne gördün? Ertuğrul'un yücesinin kokuşmuş leşini yere sermişti. Ertuğrul erimi değil atını buldum ama. Ertuğrul'un ne ölüsünü ne dirisini gördüm. Dur bildik mi durak? Deli yaylaktan eve kaçtım da gün yüzü görmedik. Başına geçirdik mi gerisi kolay. Artık endişe edecek bir şey kalmayacak. Endişem kimin için değil Ertuğrul. Kimin için endişelenirsin? Dönmemiz gündüz için. Yüklüyüm Ertuğrul. Sana bir umut vereceğim. Ne varacağımız kışlakta. Ne de varacağımız nicelerinde. Nerede benim yiğit babam diye ağlatmayasın oğlum Ertuğrul. Bana intikamımı almadan ölmeyi nasip etme ya Rabbi. Ya Rabbi, sen Hazreti İbrahim'e İsmail'i bağışlayasın. Hazreti Yakup'a Yusuf'u döndüresin. Benim bu dünyadaki can yongam. Kızımı bana bağışla. Benim halimde olsun. Bırakma.
Kardeşim nerededir? Ertuğrul nerede bilmiyoruz oğul. Halime ile baskına uğramışlar. Hamza! Atları hazırla. Kardeşimi aramak için yola düşeceğiz. Turgut, Doğan onlar nerede? Hiçbirinden haber yok oğul. Gel. Otağa girelim. Bir akıl yürütelim. Ona göre hareket ederiz. Nasılsın aslanım? Geçmiş olsun abi. Eyvallah. Bu itler nerede olduklarını öğrenebiliriz. Size de otağda dinlenin, ben onun cevabına bakarım. Hadi buyurun. Mayalar yerini söyleyene kadar parmaklarını teker teker kıracağım. Sonra ayağımdaki kemikleri kırıp sen perde gibi yere yığılana kadar durmayacağım. Kocabaş, kendine gelince haber ver bana. Emredersin. Birkaç güne kadar bir şey kalmaz Halime Hatun. Sağ olasın Ertuğrul Hanım. Kendinden geçti yılanın dölü. Yola çıkmadan onu konuşturmalıyız baba. Bir şeyler bildiği gözlerinden belli. Son durum ne Gündoğdu? Çok fazla şehidimiz var dayı. Çok fazla. Şerefsizler. Noyan keberisini bulup öldürmeden bize rahat yok baba. Bunun hesabını ödetmeliyiz. Size saldıran adamın kafası kazınık. Tepesinde örgülü bir saçı var mıydı? Vardı Korkut Bey'im. Demek ki Noyan Ertuğrul'u canlı istemiş. Nereden bilirsiniz bey? Ordunun bir kısmı kervana saldırmış. Bir kısmı da Ertuğrul'un peşinden gitmiş. Demek ki onu bilip tanıyorlar. En güvendiği adamını da onun peşinden yürütmüş. Demek nice vakittir izimize sürerlermiş. Evet. Moğollar çakallar gibi düşmanlarını yakından tanımak isterler evlat. Ona göre tuzak kurup ona göre saldırırlar. Ve kaybedecekleri savaşa da asla girmezler. Peki ne yapacağız abi? O Moğol'dan bilgi almaya çalışıyor. Kim bilir hangi cehennemin dibindedir Noyan. Lakin önce Ertuğrul'u bulmak gerekir. Tuğtekin, alpleri hazır. Keşfe çık. Abi dediğin gibi Ertuğrul'u aldılarsa
Sağ olasın. Bir lokma bir şey yiyip hemen geleceğim. Gözün arkada kalmasın. Ben gereği neyse yaparım. Su. Biraz su. Sen de kimsin? Sen şu yanan kızın babası mısın? Çocuklardan, kadınlardan ne istediniz? Alpler yetmedi mi? Hepsinin tadına bakmak istedik. Yok. Ben şöyle. Gel bırak şu adamı. Başımı belaya sokacak. Usta. Yaşıyorsun çok şükür. Ay kız nerede baba? Ay kız nerede? Baba. Ay kız nerede söyle. Turgut Alp. Şifa çadırına git. Annedir de o. Durun vahim beyim.
kolay papuç bırakmaz. Hem bana ve Korkut Bey görüşür. Hepsi de bu sıkıntılarını atlatacağız. Ben sana o oğlun başından ayrılmayacaksın demedim mi? Dedim beyim. Lakin yanında koca baş vardı. Hala! Aman beyin bağışına bir hata etmiştir. Atları hazırla. Yola düşeceğiz. İşittin mi? Eyvallah beyim. Eyvallah. Böyle şeyler. Ben bunları hak etmedim kardeşler. Hak etmedim. Hamza. Seni sever bilirsin. Beyim. Kendini sevenlerin kadrini kıymetini pek bilmez Selcanat. Bilmez.
senin gibi nice lokmayı, Semerkant'ı, buharı yakarken yedim. Sen kılçık bile olamazsın. Bir Türk son nefesini vermeden son söz söylenmemiştir. Ecel meleği gelip canımı almadan sizden aman dilemem. Bunu Noyan'a anlatırsın. Noyan da kim? Senin yaşamanı isteyen. Hadi! Toparlanın! Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hoş geldiniz beyim. Buyurun. Yemeğin var mı? Haşlama ve ekmek var beyim. Zahterle kekik de koydun mu içine? Koymaz mıyım beyim? Biraz da sarımsak. Ağzınızın tadını iyi biliyorsunuz. Yıllardır yollarda seyreyleyince dilimizde lokma seçer oldu. Beyim, nedir sizi böyle yollara koyan? Sahip olma arzusu önce. Sahip olma arzusu. Neye sahip olmak istersiniz? Gördüğün her şey. Harzemşahlar yenilince topraklarımıza Moğol öncü birlikleri girmiş derler. Başlarında da Noyan denilen bir cellat varmış. Bu soysuz köpekler bunca yıldır er görmediler. Görmedikçe zalimleştiler. Sultan Alaaddin onlara cenk etmesini belletecektir efendim. Noyan denilen cellatın zalimliği dilden dile dolaşır. Sütü bozuk. Horasan ellerindeki kardeşlerimizi, Semerkand'ımızı, buharımızı telef etmiş. Yıkıp geçmiş. Bacılarımıza tecavüz etmiş. Bir gün cenk edip intikamımızı alacağız elbet. Onu gördüğün vakit ne yapmak istersin? O elimdeki bıçakla kellesini koparmak isterdim. Bu dediğin mutlaka bir gün olacaktır. İnşallah tez vakitte olur. Tez vakitte mi olsun istersin? En kısa vakitte o soysuzu gebertmek isterim. Hazır mısın Ulubeyli?
dediğin oldu genç adam. Tengri'nin sevgili kullarından birisi.